Udah sono. Udah ke sono. Tadi suruh starter. Pindah, pindah. Pelin-pelan banget nih. Lu yang pelin-pelan. Starternya nggak bisa lu. Salah aja. Udah sono. Kalau jadi kenek mah. Iya. Makanya belajar nyupir. Ayo, ayo, ayo. Ayo nyancrang. Nyupir ya bisa nyupir mah. Tinggal injak gas. Masalahnya kan kagak nyampe. Ganjel kayak balok. Di balok mungkin yang tinggi. Berisik. Apa ini? Nyalain lah, Bang. Bang. Aduh. Nyalain lah. Masa iya kagak hidup? Ah, spionnya kali. Spion. Bannya nih tetanus. Waduh, tetanus. Ayo sini. Turun. Orang udah beranjak harusnya kita jalan. Mau jalan-jalan lah orang mesinnya nggak hidup. Kita kasih tahu sama yang lain lagi udah selesai nganter mayat. Lo starter. Starter. Tak kalau kata gue starter, starter. Yang tinggal muter-muter doang kan? Iya. Starter. Starter. Sono. Iya, tar. Kalau kata gue starter, starter. Jangan masukin giginya. Beres dah. Jangan dikit, banyakan ininya bumbunya nih. Starter, starter. Mati jangan-jangan nih. Starter. Wah, pules. Gua kata kalau malam jangan nonton film koboi. Jadi aja ngantuk. Heh. Bangun! Minta dari mana lo? Gua! Ada setan. Setan dari mana? Tadi ada setan. Setan mana lo? Abang belum lihat sih. Lihat dari mana? Udah saya gero-geroin abang, saya teriak-teriakin. Nggak ada. Deh, udah bisa sekarang. Starter. Iya. Udah sono. Udah ke sono. Tadi suruh starter. Pindah, pindah. Pelin-pelan banget nih. Lu yang pelin-pelan. Starternya nggak bisa lu. Salah aja. Udah sono. Kalau jadi kenek mah. Iya. Makanya belajar nyupir. Ayo, ayo, ayo. Ayo nyancrang. Nyupir ya bisa nyupir mah. Tinggal injak gas. Masalahnya kan kagak nyampe. Ganjel kayak balok. Di balok mungkin yang tinggi. Berisik. Di jalan. Siang Putri. Siang Opa Bos. Ah, kamu itu jangan panggil saya Opa. Aa Bos gitu dong. Malu Opa Bos. Alah, nggak usah malu-malu. Nggak ada orang ini. Ya, biar tambah akrab begitu. Gimana? Hah? Aa Bos. Oh iya. By the way, kamu udah makan siang belum? Putri nggak suka makan siang, Aa Bos. Sukanya apa? Makan nasi. Wow. Maunya nasi apa? Nasi Padang boleh, Aa Bos? Sama dong selera kita. Tapi Aa Bos, yang bayarin siapa? Ya jelas saya dong. Mat, Mamat. Beliin nasi Padang. Ya, nih duitnya. Beli nasi padangnya berapa bungkus, Opa Bos? 2 bungkus. 2 bungkus. Ya. Pakai apa saja, Opa Bos? Saya pakai rendang. Opa Bos pakai rendang. Ya. 1 bungkus lagi pakai apa, Opa Bos? Putri pakai apa? Opor AA. Opor ayam. Putri pakai opor ayam. Ya. Belinya di mana, Opa Bos? Di Padang. Apalagi? Ongkos buat ke Padangnya mana, Opa Bos? Astagfirullahaladzim. Wah. Ngapa sih, Bang? Mati mesin endut-endutan. Gara-gara abang agak dirawat sini mobil. Dirawat emangnya sakit. Turun, turun, turun. Dulu tanya situ kali ade yang. Hah? Mana no gerbangnya tinggi-tinggi banget, gimana mau nanya orang pada ditutup. Mana kita tahu daerah sini kan bukan wilayah kita. Hah? Nih, nanya. Saudara? Bukan, kan kita suruh stop. Oh, iya. Maaf Bang ya, mau minta tolong. Tolong apa? Ini dorongin. Waduh, maaf Pak ya, lain waktu aja ya. Saya mau ke rumah Pak RT. Iya benar, ya. Mau ke rumah Pak RT. Maaf ya, ini urusan sangat penting ya. Iya, Maaf ya. iya, udah. Udah. Lo sono noh. Ngapain? Ke rumah Pak RT. Gimana? Ah, dia lagi nih. Gue minta tolong. Tolong apa lagi? Dorongin. Mesin nih mati. Ini gue mau kubur. Iya, maksudnya kan mau dihidupin. Setelah beta dorong, mesin menyala, beta terima 500.000. 500.000. Saya nggak ada masalah. Ah, saya memang nggak masalah. Yang masalah asbes. Ini pokoknya. Beta dorong dari mana nih? Hah? Dari mana beta dorong? Oh no, gerobak lo nggak usah didorong. Sono. Oke. Ah. Jangan lupa ya. Iya. Dorong, dorong. Ayo. Ya. Ayo. Dorong. Ayo, ayo. Sedikit Ayo. lagi. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Ya ampun. Ini loh anak saya, Marni, kembarannya Mirna. Iya, jadi saya kembarannya Mirna. Iya, jadi nggak usah takut. Ini kembarannya. Kebetulan baru pulang dari Korea. Kerja luar negeri, jadi TKW. Ada lu. Ngapain sih? Apa nyolek-nyolek saya? Astaga. Ngapain, Mer? Selangnya ngapain nih, Bang? Ngapain? Cuci ambulan, Pak. Nyuci ambulan dong. Mobilnya mana? Sono. Lah ngapain tarik-tarik ke sini? Ya masa saya ulur, saya tarik kan mobilnya di sono. Ya lantar aja nyucinya. Ayo, Dung, tarik aja. Saya kelipet deh. Hei. Lah kenapa sini dong? Gimana sih lu? Maaf, Bu. Lu mau ngisi apaan? Lu kira mobil? Ah! Aluminium. Almarhum! Hah? Almarhum! Siapa, Pak? Ini Marni. Marni, Marni apanya? Kembaran. kembarannya Mirna. Oh, bukan. Setan deh. Bukan. Coba ya. Megang beli loh. Enggak, Bang, orang, Bang. Bukan apa? Iya, orang. Ya kan, bener kan? Jangan cari kesempatan dong. Bener, Bang. Orang. Oh, asli. Asli. Ini si Marni, kembarannya si Mirna. Oh. Ternyata. Jadi setelah Marni meninggal, Ah. ibunya ngelahirin lagi yang mirip seperti Bukan. Mbak. Si Marni itu kembarannya si Mirna. Yang meninggal tuh si Mirna. Marni ini baru pulang dari Korea, jadi TKW. Ya itu betul. Gitu, paham? Ya bukan saya mah paham, orang yang sudah meninggal tidak akan hidup lagi. Ini warga yang pada nggak paham. Saya Lu tuh nganter. siapa? Eh. Lu tuh siapa? Supir ambulan. Supir ambulan, status lu sebagai apa? Apa? Supir. Lah supir. Saya nggak nulis status, orang saya nggak pegang BB. Maksudnya, gue ini kan mertua lu. Iya. Nah lu tuh siapa? Mantu. Mantel. Mantu. Mantu, Pak. Lah ini kan cewek lain. Udah, Pak. Kita kerja sama. Bapak juga udah nggak ada istri. Ya kan? Oke. Siap. Siap. Kita sama-sama nganterin. Nah, terus Saya nganterin, gue anterin maknya. Deh sana. Ya.